Pelliisi seenema iha. Pelliisi töös on ka paras annus sellist kerget nostalgilist retroesteetikat ja sealjuures ka kohustuslik girl power, mis ei tahaks öelda, et on kaasaegne, aga samas kui 70 peale tagasi mõelda, siis oli ka juba toona kaasaegne. Ja ma ei tea, ma loodan, et ma ei tee Pelliisile liiga, kui ma näen siin ka näiteks sellist ilmiarrakulikku lähenemist, et selline eskiisilik joon ja nii edasi. Mida ma selle kõige öelda tahan, on seda, et Pelliisi näol on ilmselgelt tegemist sellise tänapäevaga kursis oleva noore kunstnikuga.